Nyi Roro Kidul menyamar jadi gadis desa yang anggun. Di pagi yang berkabut di pesisir selatan Jawa, sebuah desa kecil bernama Watulumbung hidup dalam ketenangan. Laut yang membentang tampak jinak, seolah menyembunyikan rahasia besar yang akan segera terungkap. Suatu malam, ombak berwarna hijau zamrud menggulung ke tepi pantai, meninggalkan jejak kilauan seperti mutiara. Di tengah pasir basah, muncullah seorang gadis muda berambut panjang dan berselendang hijau. Ia tak dikenal siapapun, namun senyum dan matanya menenangkan hati. Gadis itu memperkenalkan dirinya sebagai Rara. Suaranya lembut, langkahnya anggun, dan geraknya seolah menyatu dengan angin dan laut. Warga desa pun segera menyambutnya, tak tahu bahwa yang mereka temui adalah sang Ratu Laut Selatan sendiri, Nyi Roro Kidul. Rara tinggal di sebuah rumah kosong dekat sawah. Ia menanam bunga, membantu ibu-ibu memasak, dan sering terlihat memandangi laut dengan tatapan dalam. Tak seorang pun tahu asal-usulnya, tapi kehadirannya membawa kedamaian. Anak-anak desa menyukai Rara karena ia pandai bercerita. Tiap malam, mereka berkumpul mendengarkan kisah tentang kerajaan bawah laut, kuda laut putih, dan istana yang terbuat dari batu zamrud. Mereka tak sadar, semua itu bukan dongeng, melainkan kisah nyata sang ratu. Suatu hari, seorang pemuda desa bernama Bagas mulai jatuh hati pada Rara. Ia selalu membantu Rara menimba air, memetik sayur, dan bahkan mencoba belajar menari hanya untuk menghabiskan waktu bersamanya. Rara pun diam-diam merasakan hal yang sama. Namun di dalam hatinya, berkecamuk peringatan dari dunia gaib. Jika cinta itu tumbuh terlalu dalam, batas antara dua dunia akan runtuh. Rara mulai menjauh. Ia menghindari tatapan Bagas, mengurangi senyum, dan menghilang saat senja datang. Tapi rasa cinta yang tulus membuat Bagas tetap mencari dan menunggu. Suatu malam purnama, Rara terlihat berjalan ke arah laut. Bagas yang penasaran mengikutinya diam-diam. Di balik batu karang, ia melihat sesuatu yang tak bisa ia percaya. Lautan membelah, dan cahaya zamrud menyala dari tubuh Rara. Rara berubah menjadi sosok ratunan agung, mengenakan mahkota dan jubah laut yang berkilau. Bagas terkejut dan melangkah mundur, tapi pasir tiba-tiba mencengkeram kakinya. Suara gaib berbisik, "Kau telah menyaksikan rahasia tertinggi." Nyi Roro Kidul menoleh. Tatapannya lembut, namun mengandung ribuan tahun kuasa. "Mengapa kau mengikutiku, Bagas?" tanyanya. Suaranya menggema seperti ombak yang menggulung. Dengan gemetar, Bagas berkata, "Karena aku mencintaimu. Siapapun dirimu." Jawaban itu membuat angin berhenti sejenak, dan laut tenang seperti kaca. Ratu Laut itu menatap langit. Ia tahu, cinta seperti ini hanya akan berakhir dengan penderitaan. Tapi ada sesuatu dalam ketulusan Bagas yang menggetarkan hatinya. Ia memberikan satu helai rambut zamrud kepada Bagas. "Jika suatu hari laut menggila dan tak ada yang bisa menyelamatkanmu, bakarlah ini." "Aku akan datang," ujarnya, sebelum kembali menyatu dengan ombak. Keesokan harinya, Rara tak pernah terlihat lagi. Warga bertanya-tanya, tapi hanya Bagas yang tahu siapa sebenarnya gadis itu. Ia menyimpan rahasia itu dalam hati, bersama rasa cintanya. Bertahun-tahun berlalu. Bagas menikah, punya anak, tapi tetap setia menjaga pantai dan menghormati laut. Ia sering duduk sendiri, memandangi ombak, seakan menunggu sesuatu. Suatu hari badai besar melanda desa. Ombak setinggi pohon kelapa menghantam daratan. Semua orang panik, kecuali Bagas yang diam-diam membakar rambut zamrud yang disimpannya. Dalam sekejap, badai reda. Langit terbuka, dan pelangi muncul tanpa hujan. Dari tengah laut, terdengar nyanyian lirih, dan sesosok perempuan melambai dari kejauhan, lalu menghilang bersama ombak. Desa kembali damai. Tapi setelah kejadian itu, tak seorang pun melihat Bagas lagi. Konon, ia dibawa ke istana bawah laut, untuk hidup berdampingan dengan sang ratu selamanya. Kini, saat angin berhembus dari laut dan bunga laut bermekaran di pasir, warga tahu, Nyi Roro Kidul pernah menyamar sebagai gadis desa. Dan cinta sejati, meski mustahil, tetap hidup dalam legenda.